mis otsid? Skänd lendab minema kohe. Kui tema saaku poole peki keerata. Silver teeb läbirääkimisi. Mis ära rääkisid meile? Ma lihtsalt kindlustan meile koduteed. Et on minna kuhugi? Et me saaks kuhugi minna, jää. Sa kardad seda seal? Ma proovin. Nad lähevad põlema. Ma ja tegi augu sinna ju. Ja jäi kinni. Sõitsin mind ka filmida ja vaata, mis lolli nägu ma teen selle hetkel, kui me kohe kinni hakkame jääma. Täpselt hetke ennem sisenemist. Hetke enne kinni jäämist. Mürkasse, mis meile valmis künti. Jop, hoia poo üleval. Läheb, kuule! Midagina! Hoog! Nägid, kuidas see lenkar kaevas vähe? Nii, davai! Teegi siis filmiga, kes seda väljast? Mul on see... Okei, ühesõnaga läheb. Paame otse läbi lihtsalt. Aga seal keskel on punks ka muidu. Oot, ära nii kiiresti mine. Ei, ma pean minema. Nii kiiresti. Ja Silver trust. Ei, Silver trust. Oot, aga punk. Silver, ei. Ai, veel on. Huvitav. Oot, aga veel on. Nii, võtta nüüd roolit. Mis see oli mega lebo, jah? Mida hakin? Veel. Aga nüüd on neil see, et nad teavad, et kui me sealt läbi tulime, siis... Jah, neil ei ole pohja. Okei, rohel näe. Ütle, et üle ka katuse oli seal vesi. Kaal sõime just juba nõus, et ma saada seal poliikis ära. Nii. Aga mis on otmas jälle? See on tegi terve ruumi kes. Jah, nii. Poliik ära. Nii. Pages. Tõmba pages alla kaptel. Sa saad pdf-ine teid. Okei, jää tõmmas nii. Kas nad on kindlis jääb? Ei, tulevad hästi aeg. Aga me peame keset minema. Äkki vaatame.
jaa , ma mõtlengi . aga sa võid seal ka seisma jääda tegelikult . on siin mingi top , kus on minu poole ka . minu poole on hea minna . seal mingi paistab . kõva asja ma teen . ma võtan selle oksa kaasa . oksa võtan kaasa . lihtsalt lähme ära . ma lõikan need kõik kohad välja , kus ma testimas käin . Can you feel my heartbeat? Can you hear the sound?
kännu otsa. Kännu otsa. Kõrge ühe kännu otsa võib kukkuda. Kolm! Kolm! Ja siis kui mina siia jõuan, siis on siin suured rööpad, järsku ära sõitad, et kõik. Oog on vaja. Natukene. Seal on. Seal tuleb rööpad. Oogad. Näe, kaardilugeja annab märkusi.
kaeva mulle sinna neid kuradi. Orai tagasi. Kurat, ta tegi mulle siukse seina siin ette. Võib-olla isegi ägedam, sest seal on nii lauge kõik selu. Seal on, ma räägin, et seal tuleb hea lauge, räägin. Ja viimane viip oli väga hea. Ma võin viimasena ka minna, minge tee eespoole. Ennast ma ei lõhu eest ära. Ei, ta ei lähe. No, jah. Meiega ei lähe. Tää on järjestelmä.
ära rammima siin. Muidu siia üles ära sama hooga. Tuleb siit see ees, metall vaatud, võtab pasta. Ja praegu ei ole, kaverid ei alla. Väga hea ta keskelt see pala on mul lihtsalt. Tõmmaks selle mätta minema. Sa pead selle ära rummima siin. See üles ära saab hooga. Ja,
Grazie.